Hello Apo! Kumusta kayo? Nasayat kayo matlaeng? Shout out man kadagitay taga Grover Beach, California. Adak ko di tayo no July 11. Umay kayo haranaen nang nangrunay tiya. Madaydayaw nga ray na tayo ni Auntie Lori Garces. Dita Grover Beach, California, July 11. Mangrugi ti alas 5 iti malem. Sa Jai Filipino Community Center. Kikita tayo ito tag sa sala tayo, okay? And here's the song. Nulunggak init jay daya, damo ka ading nga makita, kas kala naitinta, dito'y barukong ko nasla adiosa. Corales day ta buok mo, himayumanggi ading takudil mo, kas marfil day tangipen mo, balitok kulor ading tabibig mo. Siak ni Vhen agunoy unay, takaasim di mo ipaidam, takaasia amayaw-awan, asumina umusay di tadenam. Adapay may sasalapiding, ana itampo ditanay pingping, ta isukan ti makapalaing, tay pinagsao ni bunlilising. Siak ni Vhen agunoy unay, takaasim di mo ipaidam, takaasia amayaw-awan, asumina umusay di tadenam, takaasia amayaw-awan, asumina umusay di tadenam.